Jani tiang demen sajan makendang, pokokné tiang bangga sajan jadi orang Bali karena liu sajan budaya tradisi adat di Bali. Contohnya tiang ini sedang belajar seni budaya. Ngomong-ngomongin masalah budaya semeton, jani pemerintah Provinsi Bali sudah memiliki visi baru, nangun Sad Kerthi Loka Bali, artinya menjaga keagungan, kesucian, taksu alam Bali beserta isinya secara sekala niskala. Nah, di visi itu mengeluarkan banyak pergub. Salah satunya, itu sebut. Halo, Gék. Bentar ya, Wi. Sekarang oGék OTW pulang. Ada, jak dengan nganggo bahasa gaul-gaul kéto, kanggoang bahasa Bali. Anggo, iraga nak Bali. Nah, nah. Nah, nah, begitu, ingal aja dulu, nah. Nah, nah, yuk, yuk. Né adin tiangé, jak mara sesai Bali TV, sai buka YouTube, sap bahasa Bali to, énggal sajan. Oh, globalisasi ngalah budaya. Éling semeton sampun sekali kénten. Ngomong-ngomongin bahasa Bali semeton nggih. Pergub masih suba ada yang mengatur tentang bahasa Bali, bukan bahasa Bali kan, tapi sastra dan aksara serta bulan bahasa yang diatur pada Pergub nomor 80 tahun 2018. Nah, dari Pergub to pemerintah mengupayakan agar iraga masyarakat Bali pang terbiasa berkomunikasi nganggo bahasa Bali, pang ajeg bahasa Bali ya. Oh, itu yang pertama. Kedua adalah masalah sampah semeton. Liu sajan sampah di Bali, apalagi sampah plastik. Né bahaya, né mengandung dioksin, zat kimia yang berbahaya né, beracun, bisa menyebabkan kanker, gangguan reproduksi, jak makejang, merusak lingkungan Ibu Pertiwi raga. Duh, né, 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 bang aja video cuplikan sampah-sampah yang ada di Bali. Mara dibi tiang melali nepuk sampah yang liu né. Né. Oh, toh, oh, toh. Liu kan sampahé, iraga harus sadar. Ngiring sareng-sareng. Yén misalnya mau belanja, kurangi penggunaan plastik. Ngaba tas belanja uling jumah, ngaba tumbler utawi botol uling jumah, oh, untuk mengurangi tumpukan sampah plastik yang berlebihan, oh. Nah, masalah sampah né mara to sudah diatur di Pergub nomor 97 tahun 2018 tentang pembatasan timbulan sampah plastik sekali pakai, loh. Monto keseriusan pemerintah, pang alam Bali iragané yang suci ini pang tetap mataksu dan bersih, sehingga wisatawan liu ané ke Bali, iraga ring Bali untung masih karena kedatangan mereka, no. Manfaatkan dan jaga alam Bali ini sesuai dengan visi Nangun Sad Kerthi Loka Bali, do, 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 do. Nah, né buin sik né, Pergub nomor 79 tahun 2018 tentang Hari Penggunaan Busana Adat Bali. Karena ketika iraga nganggo busana adat Bali, orang lain tuh akan memandang raga lebih mataksu, berwibawa, beretika, bermoral, dan tentu masih tidak menghilangkan aspek spiritualnya dong. Tapi tiang sing ngidang perlu-perlu jadi ngorta. Minyak lanjutin tiang jelasin tiang di pura nah. Kalau pura nanti kalau andes.